Ce int. Qui c'è la pietra a forma ovina. Wow.